IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Police report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Disitido, iti familia Mateo, nga agigwila iti reklamo kontra kini Joel Macho, gapo iti panang kapatay na iti bukod dang ama, iti barang Bukbuk Marcos Ilocos Norte. Iti laing nga kalman, nakikisari iti krabsat nga Macho nga nagturong iti korpo ti pulisya J. Marcos para felang iti panagigwil ti reklamo iti kabsat da nga nang papatay iti amada nga ni Pedro Idol Bernard nga nagsarabat sa nga pulong tama iti sugat iti barukong na. Kuna ti inauna kabsat da nga ni Benito Tolentino porsigido iti independent reklamo tong agnaken iti kabsat da nga po iti napanang papatay iti bukod da nga ama namuan nga agkabalay iti biktima iti suspect ngeno adit niya kinawatan isumeten datoy inda panagrinikyar gobalang iti saan nga panakikinawatan iti inuman kini Benita iti napasamak iti pamilyada nga iti agdamakit na pilang ti reklamo nga pariside ti suspect di amami nga napasamak ti kasjay haminam namaan nga mapasamak dek ipatayin dek kabsat ni de amani ada kami ti adayo awan mo sa tanumapang kami mayat mo hindi amani mo alam na tulong ado ki tulungan mo amani nga rin ito kailang ipagpamilyan ni ang di kabsat ni ngayon nung makainaw magbaga amin at nahan nakadunti mo nung kaduduwada di kin ang mga ijay kaadayo kami nga kakabsat na ito nga duduwada ijay na at kapkapan ng damos at alibam kami ni amami nga mga ito ti ko amin no apay nga naarami di kabsat ni kin ni amami hindi ko nakasari di kabsat yun mo tawang distabyan ang babawi kinakasat mo pagbabawi ako na namot ang nalpaten natay ni tatang mo. Kasi maarami ba mo? So, decision di pamilya mo, matawid ko, reklamo. Ay, yun sir. Amami di jay, kabsat na yung ito na, ngamigay pa lang sa di amami si, anong nga ta? Kaya sa kabsat nila tamo, hindi nga may isa. Tinagan yun, no? Manang Benita Tolentino, Idol Bernard, at inauna, nga anak ni ito'y biktima aking kapsat ito'y suspect ket nagaporsigi iti pamilya nga pilaan na iti reklamo kontra kini Joel gabutan ni Pedro nga amada ket tinmusay gapo iti panang bagko-bagkong na ti bangkay ket niyawid iti barangay Samak iti San Nicolas nga isu pagigyanan dagiti anak ni Pedro sabi ko sa kita iyan nga maimansayag Idol Bernard. Timulongmet ni barangay chairman na Colonel Trolly Pasamonte, iti kapitan, iti barangay Samak, iti may isang anak ni Pedro ket konsehal na iti barangay Samak Idol Bernard iti laing nga kalman. Ket nagpapakaasi iti pamilya iti biktima kaya doon mga media outlet kasi saya atin na tagipadamag. Apay! Pinapabasol pa iti amada. Oh! Dati rumar nga dati kami amada iti kasang numabartek ket aday sabal da jarna ket awan ahaan ko na dami kinontrada Idol Bernard statement. Diya may sakali iti kabagyanda nga na-interview dagiti do mga duwang registration iti lugar. Ket pagsiatan tayo iti ISM iti nang ibaganda iti kastoy. Maawasan tayo iti sentiment pero siyempre at ilang oras di biktiman sa kalisod awan gawin ng timan amang depensa iti bagbagin. Badilata isot biktima, isot napapatay. Sino kumati di jacket mabalin mo nga maalat ti sarita sangka di. Ken amana deta? Amana, di ba? Dara ti lasag dara tulang nagapu ka deta amana. Di amin? Yes, Idol Bernard isa gagapu na nga talaga yung anak dagit nung makainom ko tagalas sa balik jar dati suspect Idol Bernard. Una ta arig na jacket isuda lang nga duwa ti naganan agsisinukat iti kapanunutan awan mo't sa bali.
kasama lang kada kami kinilulunod, dumakatang kami kikinawatan at nga road, awamot sa bali nga utak, nga mangibaga, nga mang balanse kanya mi nga duwa kas nakasjay. Same with ka deto nga nagiganda nga dududwa dalaeng. Det note no attention da awan timang pakalma kada kwada nga duwa. Ken uray kasanot pamayan na ama na lata deto ti respeto kat superiority lata kasi iyan taonig ti pagtaingan kat inayaywanan na katimano nga tawtawen. Di ba? Nga kwa idi ubing ka pa lang awang gaway mo. Kat sinot nang ayaywang kanya ni inam kini amam kasay di amin. Masubatam nga ron DJ ket saan men. Nga rod. So nga DJ dapat diti anak ket aglaylo no ungit man ti ama ket awaten pakisurwan. Okay. No Kitantay lang DJ age. DJ age daket 79 ni Pedro nga ama na nga pinapatay na. Ni Joel manatawin na nga minen? 44 Idol Bernard. Kita kata halos ano ganan gudwa ti tawen na nakadayo. Nakadayot baet da. Respeto lang kadeta amanan 79 years old din. Agsulsul-uten nga maagsaksiket pa ti susuop na kaday sam amin di namot no yun pagtalyawan na. Di na lang nga kinaasyanen binagkubagkong na ti mamin ano nga daras yan tabarukong na. Hanga nasakit nga ta dijay. Man Idol Bernard sa daga po na ati pamilya ket imapela kada tay daduma agi patpadamag nga balansyan damat kuma sitwasyon tapi gusto ket tahan nga materterik na damang kang uray gagangay di ngamin iso nga rod Idol Dance is naimbagmot ta maipadamag dito yan tayo ta mabalanse tayo kasi uray kasanot kaunget ni nanang tatang kaday sam amin amutay amin deta manipod ubing tayo nga naunget da nga naunget at pamagbaga iso amin uri mapunpunwan tayo ngem saan nga rumbeng nga papatayem ti amam saan nga rumbeng nga pumapatay ka tao kasi dito ket kang runaan nga bilin nga di ka pumapatay DJ Paila engen ket number 1 nga iban naganan honor naganan idaydayo mo ti Dios may kadua ket honor your father and your mother di amen and those shall not kill kita nakadado ti ananan awan buteng not Dios di ba duang commandments iti talo awan buteng nat Diyos awan respeto nat naganak ken dito'y panagpapatay talo well so nga dito ket agbaling ko mga eye opener para iti sangan siya at iti relasyon iti pamilya no nga sapol nga aglaylo tawag sa panaglikat iti kasto nga pasamak Idol Labanan so agyaman tayo iti pamilya macho gabot datayo iti nikantigundaway nga nahalat side da Idol Labanan at unadan siya the right person pangalan ti reaction panggepelang iti retira pasamak nga krimen iti barangay Tabukbok Marcos Ilocos Norte so ti bangkay Idol Bernard ket adan iti barangay Samak iti San Nicolas Ilocos Norte na ipilametan ti kaso nga parricide iti Kalman kalpasan iti panaka-i-review dati maipila reklamo babayan iti pamilya ket nag-decide nga ag-file dalata iti kaso tabi ko sakit agnakem dati kapsat da ngayon inarami da ng papatay iti bukod da nga ama Idol Bernard so damag pelang manipod amis mo ti kwerpo ti pulisya Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak RMN